Basic English Lesson 73 Activities Swimming Bowling Surfing Cycling Skiing Ice skating What will you do this weekend? I will go swimming. What will you do this weekend? I will go bowling. What will you do this weekend? I will go surfing. What will you do this weekend? I will go cycling. What will you do this weekend? I will go skiing. What will you do this weekend? I will go ice skating. ติดต่อสอบถามหรือสั่งหนังสือได้ที่ englishbychris.com หรือที่ Line ID @englishbychris และอย่าลืมที่จะติดตาม Facebook ของผมด้วยนะครับที่ facebook.com/teacherchris เชียงใหม่นะครับ